Okay, now نرجع ل impulse response. كيف عملناها؟ عم تلاحظ انه the input is zero prior to, so the رسمنا impulse response هون، هاي in، عملنا impulse signal، وهاي xn when it is but a zero, it's one, or it is what is it? Zero. It is B0, so it's here, it's B0. بدك تلاحظ انه الباقيات كلها zeros. And حتى قبل انها zeros على الباقيات عند 1 و 2 و minus 1 كمان zero هون. الآن بنرجع ل equation 8 3 اللي هي ال difference equation. هاي 8 2، وين 8 3؟ هاي difference equation of some kind of difference equation. Okay, so we have feedback هون و feed forward اللي هي xn. لما نيجي نعوض فيها ونعمل convolution، نعرف انه at n less than minus 1 هاي 0 زي ما هو هون، و B 0 delta 0, so it's 1 delta. It's an impulse response, one impulse, so it's B0. I mean, at minus 1 is 0. Everything is 0 at minus 1, so this one at n equals 0. Okay. So this is here. Now at n equal 1 نعوض هي هون، هاي y n هون بنحط 1 فيها. So A1 Y0 اللي هي تعوض فيها B0، صح؟ B0 A1، so هاي بتصفي B0 هنا Y0، وبعدين ضربناها ب A1، so A1 هون قبلها، و B0 delta 1 at 1. ايش هاي صار عندنا؟ هون عندنا at 1 is 0, so فيش اشي، ضل 0. Okay, so this is 0. لما نجمع نطلع ب A1 B0 اللي هي هون. هسا n equal 2 نفس الاشي، تلاحظ y n هنا حطينا فيها 2. طبعا هاي بتصفي 0 لانه ال signal بس عندنا 1 pulse، الباقي كله zeros هيك. فبنحط A1 Y1، فنروح نجيب Y1 بنعوضها هون، فبطلع A1 times A1 times B0. So تصفي A1 times 1 A1 squared زي هاي. بتطلع على ال handout هاي بال link. هسا إذا استمرينا راح تصفي زي هيك، يعني y n تساوي sequence، هاي بتصفي sequence. كنت غايب انت. ف بنحط ال general term n لأنه 2 هي هون squared، 1 هي هون 1. Okay, so صفت A1 to the n B0, which is a sequence. So in summary, the impulse response, I mean, in summary, we have shown that the impulse response of the first order Hn is this one, B0, A to the n, Un. Okay. وحطينا UN عشان انه نبلش من zero. Okay، and anything less than zero become zero. So وحطيت UN زي هيك minus 2 معناته ان او plus 2 معناته راح نبلش من عند minus 2 من هون، لانه delay. Okay، لو حطينا minus 2 راح نختلف بال future value، I mean past value, so we go to 2. Okay, so the first order impulse response, here we have AN B0. لاحظ إذا AN، إذا A less than 1، A less than 1 راح تصغر، تنزل زي هيك infinity infinite. إذا AN، إذا A أكبر من 1 طبعا راح تكبر، راح تصفي زي هيك، لأنه كل ما 1.2 to the n شو راح يصير؟ هاي مثلا squared هون راح تكبر، cube راح تكبر، فبتصفي زي هيك تقرا grows up. Okay, 1, it will be a step response. So if it's 1, it will be just straight line، لأنه 1 دائما نفس الشيء، لأن ال response بكون straight line. طبعا هاي HN is the response of the filter. Okay، تتذكر انه عندنا هون هذا ال response، دي ال signal نتعامل مع response، ممكن نرسم ال HN response وال XN. Sorry، خلينا نشوف محل فاضي على الجهة الثانية. إذا عندنا رسمة زي هيك ال signal ممكن نمثلها ب responses. هاي HN هون ممكن نمثلها برسمة إنه ال response لل filter زي هيك، وال signal كمان نمثلها برسمة إنه ال signal ممكن تكون XN YN، ممكن تكون كمان response زي هيك input، وال output is the convolution of this one مع هاي، زي ما عملناه قبل شوي بالفيديو السابق، وبطلع عندنا response كمان. ال signal is response. بتلاحظ انه ال system كانه زي ال input، كانه زي ال output. Okay، يعني هاي signal، هاي signal، هاي signal. ال transfer function هي هاي، وممكن تكون سكتش يعني رسمة، وال input ممكن يكون رسمة، وال output هو طبعا لازم يطلع رسمة. فإذا أخذنا معادلة هاي مع هاي نعمل convolution. Okay، linear time invariance, we apply superposition for this filter. عارف انت ال superposition y superposition وضحناه قبل، انه اذا عندنا F1 equal 1، F2 equal 2، F1 plus 2 لأنها linear equal 3. So هاي مجموع واللي تساوي 1 زائد 3، فمعناته linear، لأنه عندنا F 1 plus 2 تساوي F1 plus 2 F2 same, therefore it's linear or it obeys the superposition. هاي superposition. Okay، زي ال DC والبطارية. So this one here yn تساوي, this is the filter and this is xn. نهاية المطاف نكتب هاي المعادلة اللي هي no biggie from kn minus 1 from kn to the 1 to n2, so n minus k هاي xk، وبنعوض، ما فيش داعي نعوض، احنا نحلها مباشرة، بس هم عاملين معادلات هون. Okay, and if we do it, well, يا اما تستخدم المعادلة كجنرال أو تعملها باليد، بس بدك تغلط تحفظ هذول اللي هون، هاي مشكلة. Not good. فخلينا نعملها باليد أحسن. فبطلع y n زي هيك. So these are just equations معمولات اللي عملناها قبل شوي، اللي هي زي هاي. Okay, فهي direct recursion of difference equation، هاي ال convolution. نهاية المطاف نتصفي geometric series for a specific filter. Okay, specific filter يعني نطلع من هاي ونصفي the sequence geometric series، يعني هاي كان هاي اللي بتعرفهم بالرياضيات geometric sequence. Anyway بتصفي زي هيك، وهي اللي حكينا عنهم قبل شوية، less than 1 more than or equal 1. فما فيش داعي تحفظ هاي، بس انت تعملها scratching. هاي when increases for step response, if you want to do it, technically the convolution, you remember we slide, but that's what we do. We take the Z transform. Okay, so the convolution, if you remember, and convolution in n domain is equal to multiplication in z domain. لاحظ that is yz. عملناها قبل، تقدر تعملها بال n domain و x domain وتعمل انهم زي بعض، انهم equal لما تعمل long division or inverse convolution. Okay, thank you.